Koordenadora Eskola EBF primeiru i segundu siklu Vila Verde, Filomena Casimira, hato'o lia hirak ne'e bazeia mak relasiona ho atividade Federasaun Kriket Timor-Leste ne'ebé hahú promove ona atividade kriket ba eskola refere liuhusi eventu Krio Cup ba estudante sira, oinsá ba futuru bele buka identifika estudante sira ne'ebé mak iha prestasaun di'ak, nune'e parte eskola bele prepara ba kompete iha eventu internasionál sira. Nu'udar koordenadora EBF Eskola Vila Verde nian, hakarak hato'o de'it katak jogu ida-ne'e foun ba ita. Maibé ha'u nu'udar koordenadora eskola, orgullu no louva tebes ba jogu ida-ne'e tanba maske tinan kotuk ha'u-nia oan sira la hetan treinamentu ruma, maibé sira mós hetan ona xamada ba tuir duni kompetisaun. Iha momentu ne'ebá, sira la konsege hetan prémiu ruma tanba sira foin primeira vez atu hakat ba. Entaun, husi ida-ne'e, husi ekipa sira-ne'e hakarak dezenvolve di'ak liután ba eskola ida-ne'e, entaun sira mai ko'alia dala rua ona hakarak, tanba sira haree labarik sira iha ne'e, sira-nia prestasi ne'e ba ida-ne'e barak tebes. Tanba ne'e mak sira mós hakarak buka tuir eskola nia fatin ne'ebé sira mai para hakarak atu dezenvolve di'ak liután, ba futuru sira hetan oportunidade atu tuir kompetisaun, ita hakarak sira bele hetan prémiu ruma ba eskola ida-ne'e, lori eskola ida-ne'e nia naran. Antes ne'e iha hanesan be badminton, badminton ne'e iha eskola ida-ne'e la ba alunus na'in rua ne'ebé ke sira ba ona jogu iha internasionál. Sira ba ona. Depois tenis lantai hotu. Iha ne'e, iha eskola ida-ne'e oportunidade barak tebes husi hanesan ekipa sira husi mai fó treinu sira-ne'e barak tebes. Maibé, daudaun ne'ebé mak ha'u hatene, hanesan badminton sira ba ona tuir tenis, ba ona iha internasionál, depois sira hetan rezultadu di'ak, depois tenis lantai mós iha ona, ho ikusliu ida-ne'e mai tan. Mai tan, mas ida-ne'e foin atu be fó koñesimentu ba tinan kotuk, maibé koñesimentu, mas sira ba kedas tuir kompetisaun. Ho ida-ne'e mak ekipa ida-ne'e sira hakarak duni buka tuir la eskola ida-ne'e naran, para sira mai tuir hakarak dezenvolve di'ak liután para ba futuru, labarik sira karik ba tuir kompetisaun, ho hakarak dehan atu bele hetan prémiu ruma para sira mós bele kontente ba jogu ida-ne'e. Entretantu, tuir observasaun GMN iha terrenu, estudante kuaze barak mak ho entuziazmu tebes hakarak pratika atividade Federasaun Kriket. David Gonçalves, GMN.